No, no voy a... No, no voy a... Los odio. Patrón, no va a colega. Aquí me llevo uno con 2 cigarros. Aguerrida de ese castillo soberbio, cuyas almenas confunden entre sus nubes el cielo y es el mejor baluarte de esos muros. Y cual tú rogaste a Alá
a mi Dios también yo ruego, vele por ti y los soldados que van siguiendo tu ejemplo. Mas, como impacientes todas mis gentes están, espero nos dirás de tu embajada muy brevemente el objeto. Pero ten en cuenta, moro, que a mi rey yo represento, que soy español, soy noble y, por tanto, no consiento nada que digno no sea de mi rey y su consejo. El África y casi Europa, siendo emperador del Can, gran señor de Trebisonda, duque excelso de los Calcos, rey invicto de Eslavonia, jurado rey en Samaria, de Egipto y de Babilonia, emperador de Turquía, de Armenia, Misia y de Troya, de Esmirna y Mesopotamia, Menia, Persia y Capadocia, emperador del Gran Cairo, Libia, Galacia y de Jonia, Carmania, Paetriana y Frigia, Gran Sofí de Masajonia, señor de las tres Arabias, del mar Bermejo y sus costas, de Antioquía y de Túnez, del Ganges, que por la noche este cielo azul tachonan, o las olas de los mares que humildes lamen sus costas. Solo diré que el monarca de cuanto el sol luce y dora, si ha movido su deseo, que es la mano ejecutora de los preceptos de Alá y su profeta Mahoma, puso en mí su confianza para esta embajada honrosa. Nada a mi rey se resiste, y son tantas sus victorias como fueron las batallas que libró. Su nombre asombra a las más indómitas gentes. Las naciones belicosas que de ello fama alcanzaron y que viven en la historia, ante su valor se humillan y no solo se conforman en llamarse sus vasallos, sino que en ello se honran. Este invicto soberano que el orbe todo pregona, sabedor de que existía esta villa populosa, bajo un cielo transparente que al oriente nos transporta, y en una vega risueña, en la cual las flores brotan espontáneas, con perfumes de esencias embriagadoras, cual si la naturaleza vertida hubiera la copa de los dones en su suelo, con mano asaz cariñosa, y conociendo también por esclava que es señora oriunda de aquestas tierras, la belleza seductora, la inocencia, el sentimiento y calidez que atesoran las angélicas mujeres que habitan en estas zonas y que son, sin duda alguna, las huríes cariñosas que el profeta prometiera al creyente que le adora, díjome: con tantos reinos, aún le falta a mi corona el mejor de los brillantes, la más bella de las joyas, la villa que, reclinada en la ribera frondosa del Villa, baña en los mares sus plantas, en tanto flota su cabeza entre las nubes como áurea corona, cuando el sol sus altas torres con ardientes rayos dora. La de las bellas mujeres de mirada abrasadora
cuyas negras cabelleras cual cadenas aprisionan y cuyos labios de fuego nidos son del placer mora. La de las risueñas playas, la de la campiña hermosa, la de floridos naranjos y palmeras orgullosas que con los cielos confunden al cimbrearse sus copas. La que griegos y fenicios escogieron por colonia y conocieron por joven. La que es filla de las joyas. Yo comprendí su deseo y al punto reuní las tropas que creímos necesarias. Lancéme al mar con mi flota y al retirarse la noche, como esquivando la aurora, descubrimos vuestros fuertes, vuestra escuadra numerosa y lo demás tú lo sabes, como nadie aquí lo ignora. No obstante vuestro denuedo y vuestra fiereza loca, os vencimos en el mar como después en la costa, ocupando el gran castillo que la defiende. Tú ahora ya conoces mi poder. Ve mis gentes, ambiciosas de terminar esta empresa cuyo principio les honra. Hazte cargo de mis huestes, cual ningunas valerosas, cuyo número es tan grande que a primera vista asombra, cuya fiereza no igualan y tienen mucha tus tropas. Medita que las anima la conquista embriagadora, brindándoles las mujeres y riquezas que atesoran vuestras casas y además la esperanza halagadora de verse recompensadas por hurís encantadoras si mueren en el combate, cual el Corán alecciona. Contempla, por otra parte, que tus gentes son muy pocas y cansadas de la lucha. Ya las fuerzas no les sobran. Mira después tus murallas, casi desiertas, ya rota. Medita la conveniencia de terminar de una honrosa manera para vosotros esta lucha tan costosa y en que yo, por ahorraros vuestra sangre valerosa, humildemente te exhorto a que, prudente, reconozcas la resistencia imposible, la defensa peligrosa y me permitas que en paz sobre esos muros yo ponga mis triunfantes medias lunas, que mucha es ya vuestra gloria con haberos defendido de huestes tan numerosas. De lo contrario, te juro por Alá y por Mahoma que ayudado de los míos, cuya bravura es notoria, verás trocar en ruinas esas almenas famosas, verás inundar los prados ríos de púrpura, rotas tus escuadras ya vencidas y tus gentes temerosas implorar de mis soldados una piedad vergonzosa. Verás las bellas mujeres de vuestras casas, señoras, retorcerse entre los brazos de la brava gente mona. Verás doquiera el incendio y la muerte asoladora, y los pocos prisioneros que humildes perdón imploran
vivir en rudos trabajos, morir en negras mazmorras. Teme pues, teme el amago que te vaticino ahora. Si no quieres que ejecute esta espada rigurosa, el golpe en ti y cuantos siguen los pendones que tremolas. Accede pues a mi intento, entregándome esa heroica fortaleza, que en el nombre de mi rey, mi honor te abona, el dejar en libertad a tus bravas huestes todas, permitiéndoles llevarse hijas, tesoros y esposas. Y en cuanto a ti, nada temas. Si ante mi rey tú te postras y como tuyo le acatas y en ser su siervo te gozas, te daré cuanto quisieres, consideraciones, joyas, honores, riquezas, todo lo que requiere tu pompa y tu valor se merece. Y puesto que ya no ignoras lo que pretendo, cristiano, dame tu respuesta ahora. Moro, tu embajada oí y dudando estoy a fe si es verdad o sueño fue que lo dijiste ante mí. Dar gracias, turco, en tu ardor a los fueros que te dan las órdenes del sultán que te envía embajador. Que si no, ya en las almenas de esta antigua fortaleza quieran colgar tu cabeza las escuadras agarenas. Muchas serán de tu rey las glorias que no ambiciono. Mucho el poder de su trono fundado en bárbara ley. Mucha la ciega fortuna que le protege en la guerra, su imperio grande en la tierra y su suerte cual ninguna. Mas si pudo conquistar sin gran esfuerzo el oriente y hasta ceñir a su frente 100 coronas sin luchar, y si dócil la victoria le ha sido en toda batalla, tal vez al término se halla de su poder y su gloria. Y sus huestes aguerridas, cuya barbarie no extraña, al combatir en España si nos declaren vencidas, contemplando con dolor que los que al mundo aterraron y fama en él alcanzaron por su fiereza y valor, al combatir este fuerte que defienden mis soldados, encuentren desesperados con su derrota la muerte. Muchos son tus campeones y es mi guarnición muy corta. Mas el número, ¿qué importa si mis bravos son leones? Pocos somos, es verdad, mas inmenso es el ardor y sin igual el valor de los que la libertad de la patria defendemos. Pues todos al pelear luchamos por nuestro hogar, por la familia que habemos, por la cariñosa madre, por la hermana desvalida, por la mujer que es la vida del corazón, por el padre, por el país donde nacimos, por la religión sagrada que embotará vuestra espada si sus golpes recibimos. En suma, por todo aquello que nuestra vida embellece, que nos halaga y parece de nuestro Dios un destello, este entusiasmo que al hombre fuerza y valor acrecienta,
os vencerán la cruenta batalla por más que asombre. Cual ya un Pelayo os venció, y es la admiración del mundo con solo su amor profundo por la patria que invocó. Como Numancia y Sagunto, que supieron bien morir, si no es dable resistir, moriremos todos juntos. Ya has oído. En cuanto a ti, que abusando de tus fueros con discursos altaneros viniste a insultarme aquí, proponiendo en tu osadía el premiar mi traición, sabe que es tal mi ambición que desprecio tu porfía. Sobornarme con tesoros tu necio orgullo pretende. Un español no se vende como se venden los moros. Reúne, si te es posible, todas las joyas de Oriente. Amontona ya en tu mente de una mirada posible pirámides de oro puro que las de Egipto aún mayores y glorias 1000 superiores a defender este muro, y todo yo lo desprecio por ser de escaso valor, pues quieres comprar mi honor y mi honor no tiene precio. Retírate, sé prudente. No provoques con malicia del Eterno la justicia, porque es Dios omnipotente, y pudiera con querer quien de un soplo hizo la luz, barrer con sola esta cruz tus escuadrones doquier. Y si no, ve y di a tu rey que en mí la traición no cabe, que un buen cristiano no sabe renegar su santa ley, que aunque su esfuerzo reúna todo el poder de Mahoma, nuestro valor no se doma. ¡Venga la gente moruna! Venga, pero sepa bien que el fuerte que tanto estima ha de saltar por encima de un cadáver y otros 100. Y que humille su arrogancia que, aunque pocas de estas gentes legítimos descendientes son de Sagunto y Numancia. Tal le dirás, no desisto, pues guiados por la cruz buscamos la eterna luz defendiendo a Jesucristo. De esa suerte me respondes, me tratas de tal manera, y al mirar mi faz guerrera, temeroso no te escondes. He de humillar tu valor, que de ser tanto blasonas. Ya encontraré tu persona del combate en el fragor, y cuenta me rendirás del desprecio que me irrita y a la venganza me incita. Muy pronto, en breve, verás en ese gran baluarte todas tus gentes postradas con humildosas miradas ante mi regio estandarte. De nada os sirve la cruz que defendéis con empeño. La bala del arcabuz romperá ese tosco leño, y en su lugar la fortuna de mis huestes protectora colocará la señora del mundo, la media luna. Y pues os negáis, infieles. Mañana las nazarenas tal vez trencen las melenas de mis rápidos corceles, y agarradas a sus colas, cual abejas confundidas,
correrán despavoridas las milicias españolas. Y a fuer de pobres vasallos, tus capitanes de guerra barrerán la seca tierra que han de pisar mis caballos. Y los hijos de Mahoma que con desprecios y ritas trocarán quizá en mezquitas vuestras iglesias de Roma. Preveníos, maometanos, de insolente atezabarde, tiembla pues, moro cobarde, alarma tocad, cristianos. Es inútil. El destino ya tu suerte ha señalado y de la victoria el hado fácil nos muestra el camino. Temblad, cristianos, constancia, moros, mi triunfo es seguro, por más que opongáis el muro que opusisteis en Numancia. Es dudoso, maometano, pero mi ardor no desmaya. Que Alá te guarde, cristiano. Dios contigo, moro, vaya. Si queréis pelear. Volentila. Una tarjeta de tila, Paco. Brava,